Moi, la petite Marocaine arrivée en France, analphabète. Purée est devenue la petite Marocaine, cultivée, émerveillée, malgré des difficultés de mon passé. Malgré des difficultés de mon passé. Je ne suis pas la première femme qui a trop souffert. Je ne suis pas la première femme qui a trop souffert. Mais je suis la première femme qui apporte son témoignage sur les femmes de son village. سميتي ميلودة شقيق. خلقت في كان جويلي من 1950 في دوار الشقة مسناوة مشروع بن عبو. Je suis maman belle-mère et grand-mère. J'ai voilà, mère de 6 enfants توفي توا كاعصو. فنانة تاع الحياة خلقت كيهوك. نبغي نشطح، نبغي نغني، نبغي نعاود النكت، نبغي نعاود ليستوار، نبغي نفرح الناس ونفرح. ما داز عليا هو اللي خلاني في الخشبة، ما فات عليا هو اللي دفعني في الخشبة، وما فات عليا حلمت باش نقولوا قبل ما نموت، قبل ما نمشي من هذه الدنيا. واللي فات عليا دارني فوق الخشبة وسلاميت وغنيت على ما فات عليا. شحال حكيتي ما كملتي ما نسيت، وشحال بكيتي ما كملت وما نسيت، ما كملت وما عييت وما نسيت، وشحال سلاميتي ما كملتي ما عييت وما نسيت، وشحال حكيت ما كملتي ما عييت وما نسيت وما نسيت وما نسيت وما نسيت. ملي كنت صغيرة كنت نموت على المدرسة، نبغي نقرا، نبكي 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 باش نمشي للمدرسة. يا خويا يمشي للمدرسة كل صباح وانا ناخذ الشكارة ديالو بحال انا اللي غنمشي للمدرسة، هذا الشكارة ديالو. واحد النهار عطيت الشكارة ديالو ورجعت نبكي ويقول لي با علاش كتبكي؟ قلت لي حتى انا بغيت نمشي للمدرسة بحال خويا. وهو يضربني الوجه الراق، دخلي المدرسة تاع الولاد مش تاع بنات، دخلي للدار. بكيت بزاف على المدرسة. مون بير كنت نخاف منه، كان يضربنا، كان واعر، الله يرحمه الله يوسع عليه ضيقة القبور، الله يسامحه، كان واعر باه، واعر، يدخل الكلاب والدجاج يهربوا، والبقرة دير كيكا ونسالها يخرج، الحمار يقعس، والله ما نكذب عليكم، والبهايم يخافوا من باب الزلاط، هذاك الزلاط تاع الخروع الراق، وحنايا الولاد هاكو لا يتخزن في قنت. يا ربي سامحو، يا ربي يحليه ببال الجنة. Parents mariés à 14 ans. Quand j'étais mariée de 14 ans, j'avais une grande responsabilité. J'avais immense responsabilité. Très lourde sur les épaules et très forte.
est très forte dans mon esprit, dans mon âme. Que j'étais dans la violence avec ma souffrance. J'ai pleuré près de ma mère. Elle me disait patience, patience Milouda, tu iras au paradis. كنت انا هي الشارفه في الدوار انا وفاطمه الله يرحمها 14 عام. امي مسكينه ولات تجيب لي الفاشخ تقول لي سحروا لك ما تزوجتي وليتي بايره. ها ويلي وانا ما عارفاش. بايا لالا ها تعالي تشوفي نهار العرس ولا هالراجل ولد دواري الراجل قاري قلت انا صافي ونقول الله فرحتني ويقول لي نقريك نقول لي انا قاري غادي نقريك وانا فرحت قلت صافي الراجل قاري غادي يقريني. لا ملي تزوجت كيما نقول في سبيكتاكل ديالي خرجت من الواد طحت في البحر كيما نقول في سبيكتاكل جي سورتي دو لا سين دو الفلوف جي تومبي dans l'océan dans la mer يا الروكان يا دوزتي وجدة قال لك العروسه ما خصهاش تاكل في دار العرس وما خصهاش تاكل مزيان بزاف في دارهم العشيه تاع العرس وانا قتلني عجول بيان سور ذابحين عجله بقره صغيره والسفه تاع الروز يلاه خارجه السفه تاع الروز يلاه يا سلامات وانا باغا انا عندهم هذيك السفه تاع الروز وهذاك اللحم المحمر اقول لي والله بك ما تذوقي قلت الله يا رب هذا حرب والقتال منين جا هاد العادات منين جاو درك انا كنقولها في سبيكتاكل عاشاكا في سان تراديسيون كوم يل فو دون مون فيلاج. Pendant 3 mois, je n'avais pas le droit de sortir de la maison. Après 3 mois, le dernier jour de 3 mois, la mariée sort avec sa belle-mère pour aller voir, séparer sa famille. Après 3 mois, je demande à mon mari, est-ce que je peux sortir toute seule pour aller voir ma grand-mère que j'aime, que j'adore, juste à côté de la maison? Elle est là. Sans réponse, non. Toi maintenant, tu es une femme, tu es restée à la maison. Tu seras avec moi, tu seras avec ma maman. Est-ce que vous trouvez ça c'est normal? Une femme de 14 ans devenir une femme. Une gamine de 14 ans devenir une femme. Et après je demande à mon mari, et pourquoi ma maman sort tous les jours toute seule? Et ta maman aussi sort tous les jours toute seule. Sa réponse, tu pourras sortir quand tu seras vieille comme elle. Et j'ai dit à ma belle-mère, priez avec moi pour vieillir tout de suite. Mouzaïa Allah yarhamha. قالت لي ميلودة ça va pas? قالت لي toi 14 ans moi 60 ans. T'inquiète pas, nous sommes tous passés par là. T'inquiète pas, nous sommes tous passés par là. بن ولادي دوز عليا داب الستاره حقرني مهني تتفاصو كان حاط حياته 137 اللوغ فيتاس حياته دوكا كنقول اكسيليري 127 اللوغ et nous 7 à la maison on a un morceau de pain moi et mes 6 enfants on a 7 à la maison et بالعربية يجيو يطير كيف الطير يجيو يطير كيف الطير يجيب لنا لقمة ويطير يجيو يطير كيف الطير يجيب لنا لقمة ويطير يجيب لنا لقمة ويطير ما على بالوش واش حنايا مظلومين ولا ظالمين ما على بالوش حنا خاصين ولا مخصوصين ما على بالوش حنا محتاجينو وباغينو يجيو يطل كيف الطير يجيب لنا القمة ويطير.
Et j'ai viens ici pour un an et j'ai resté 23 ans. Et oui, il est là, Malim. Alors je viens ici, l'autorisation de mon mari. À l'époque, 1989. Et bien, سير الحال جا الحال جات واحد المراه مشات من هنا مونطلا جولي قالت لي مريضه اش ما ديري باسبور ندير لك فيرمون جي خدمي في الميناج نعرف لنا القاوريات عام عامين تكملي الدار وترجعي لد ولادك. قلت لها اختي ما يبغيش يدير لي الباسبور. قالت لي كوني هانيه نكيبي انا وراجلي. الساعه اللي دخلوا للصالون كوماسي يهضروا معانا خرجت حيت الا كنت انا ما يقولش داكور. خرجت درت راسي ما فهمتش ونتصنتوا برا انا وفوزيه قال لي واخا نصاوب لها باسبور واخا ديروا لها نتوما الفيرجن. ملي هما مشاو قال لي يا جا يا حفيد يا ستار جات قال لي بغيتي تمشي لفرنسا تخدمي عام نكملوا الدار. ما غاديش نقول لي نطير ونقول لي قلت لها خويا الا بغيتي كما قالت عمة راجلي قالت لي الا ما بغاش بشار شديه بالسياسه. Je me souviens le jour, je sortais de mon travail à Paris 17e. Je voyais une dame chic, très chic, belle. Élégante et belle et tellement chic et parisienne. علاش ديما معايا هاد البلا تاع المترو. Je me souviens quand je suis arrivée en France, je ne parle pas du tout le français. Je ne savais pas utiliser le téléphone. الغيب ديالي الحلم ديالي باش نهز هاد البلا ونسافر بيه في المترو. واحد النهار كنت في المترو وانا ندوموند واحد الراجل واحد جون هوم قلت لي s'il vous plaît station de métro. Où il tournait la tête devant moi, méchamment. Il m'a dit tu savais pas lire, écrire, tout marqué sur le panneau. Alors le monsieur كان يدي comme ça, comme le gifle qui donne mon père le premier jour. ملي قال لي ما تعرفيش تقراي كلشي ماركي في البانو بحال الطرشه اللي عطاني با بكري وقال لي المدرسه تاع اولاد ماشي تاع بنات. واحد المراه قاوريه قالت لي ميلودا كور الفابيتيزاسيون. قلت لها ديجا سي كوا لو كور الفابيتيزاسيون il donne quoi et comment. قالت لي كور الفابيتيزاسيون pour apprendre à lire et écrire. et j'ai commencé chercher قلت لها هذيك المراه قالت لها écrit. جبت له écrit كتبت لي كور الفابيتيزاسيون j'ai commencé chercher كور الفابيتيزاسيون لقيت كور الفابيتيزاسيون. كي دخلت للسنتر سوسيو كولتوريل هما كوماسي بوزي الكيستيون كوماسي البروفيسور سيت ان مسيو à l'époque. وانا تجيني الرعده كيف يجي ما نقولش بروفيسور نقولوا فورماتور وانا نولي كل حمراء نولي سخونه وبحال نخاف منه. Il dit Milouda pourquoi j'ai besoin de savoir que je pose une question tu commences à trembler tu commences à rouge. قلت لي voilà قلت لي j'ai passé au moins 5 générations des hommes de la peur. حلفوا moi. قال لي كوما قلت لي با الاول خوتي الثانيين خالي اللي دزت عنده في الدار البيضاء هو ومراته 4 اي راجلي هذاك ما نهضروش عليه 5 اي خو اللي ضربني بالمدرة 6 قلت لي 6 جينيراسيون دي زوم. قلت لي كي جي بور قلت لي لا بور il est planté dans la peur était plantée dans mes veines la peur était plantée dans mes os. الخلعس تزرعت في دمي سكنت في عظامي. اي سي بور سا خفت من الفورماتور من البروفيسور. هو بكى وانا بكيت. الوغ لو جور لا بحال ربي وكان العيد الميلود بحال ربي حل ليا البيبان وحل ليا عقلي مع الفورماتور.
ma chérie, merci. Merci. Eh bien, je suis contente que vous êtes là, Christine. Alors avec Milouda, on s'est rencontrés, c'était en 2006. C'est ça, Milouda? C'était 2006. Hein. Donc moi, je l'ai eu dans mon cours, quoi. C'était la plus âgée du cours, il me semble aussi. C'était vous la plus âgée, Milouda? C'est moi la vieille dans la classe. Ouais. C'est moi la vieille. Ouais, dans la classe. C'était la plus assidue, en fait. Elle travaillait énormément. Et donc moi j'étais et puis elle avait son projet de devenir artiste qui était assez intéressant. Donc au début nous on n'y croyait pas trop parce que comme elle était déjà âgée, on a dit non, c'est un peu trop tard maintenant pour faire ça, quoi. Puis elle avait tellement de volonté que finalement on a décidé de l'aider dans son projet. C'est comme ça après d'elle-même elle s'est trouvée un stage et puis après petit à petit on l'a encouragée à faire ça, à repartir dans ce domaine-là. Et puis comme elle a beaucoup de talent, ça s'est très bien passé. À 50, j'ai trouvé mon style au monde pays. J'écris jour et nuit. Et je continue jusqu'à la fin de ma vie, Inch'Allah. Avec mon style au monde pays. Chaque jour, chaque nuit, je prie un mot. Chaque jour, chaque nuit, je prie une phrase. Et grâce à mon style au monde pays, aujourd'hui, je peux apporter mon témoignage sur les femmes de mon village et sur mes camarades d'alphabétisation et sur moi-même. يقولوا باريس الباراديس باريس الجنة. النهار اللي جيت لباري قلت Paris le paradis. Pour voir Paris et pour voir paradis à Paris, il faut à 5 heures du matin pour voir paradis à Paris. À 5 heures du matin, que le réveil sonne, je tremble comme une vache folle. Et je me suis réveillée comme ça, à 5 heures du matin. J'ai tourné la tête. Je parle toute seule comme une folle. J'ai pleuré. Et maintenant, j'ai dit, c'est pas vrai. Et Mara Ngouli, shukra Allah. شكرا الله. Mais t'applaudis, mais comme je te dis comme. Je me suis mariée, j'ai mes papiers, je suis allée voir mes enfants. La plus belle journée de ma vie, mes amis, la plus belle journée de ma vie que j'ai sorti de la préfecture avec ma carte de 6 jours. J'ai tourné la tête, à droite, à gauche, à droite, à gauche, et j'ai crié. 5 سنين ونص ما شفت ولادي. كنقول علاش هذوك تما بركوا 5 سنين بركوا 3 سنين بركوا 10 سنين تا انا بحالهم كما قالوا الغيوال العربي فاطمه الله يرحمها عاد بحا ولا ربحه. فوزيه كانت دوكا كنطلب منها السماح دوفا لو موند. فوزيه هي كل شيء ديالنا وهي مسكينه اللي هزت كل شيء الحمل ملي انا مشيت. وكل ما كانش فوزيه ما مشيت لفرنسا. الأعلام ديالنا رفعتي الدرابو ديالنا. هذيك قالت لي ملكت في مارسيل. كنت مع ساميه ومقران. كنت مع ساميه ومقران وسبيكتاكل الاخر كنت مع طارق. الام ديالي هي فيها امي فيها اختي فيها حبيبتي هي جارتي دابا في فرنسا. الام ديالي ضحات بزاف وعانات بزاف وبكات بزاف وبكيت مع امي ضحكت مع امي ولعبت مع امي وعارفه القصه ديال امي
امي هي بالنسبه لي انا هي كلشي. يا بريم واش كتقول لي فوزيه واش راني نجي ولا ما نجيش؟ كنقول لها يا امي ما تجيش، ولا جيتي كيفاش غتدور بينا الحياه، كيفاش غتطل بينا الدنيا، وكيفاش غتكون الا جيتي. وهي فاش كتقول في السبيكتاك ديالها وراني جايه وما جايه، وراني جايه وما جايه، وراني جايه يا فوزيه، وراني جايه وما جايه، هاني جايه وما جايه، هاني جايه وما جايه. Je viens, je ne viens pas. Je viens, je ne viens pas. C'est ça qui dit la chanson arabe. Je vous explique. Mes enfants étaient toujours au Maroc. Je leur téléphonais tous les jours. J'ai dit démonstrant à mes enfants. J'ai dit je viens, je ne viens pas. Je n'avais pas de papier. دركا في السبيكتاكل ديالي كندير جورني دو فام لو 8 مارس، كنطلب السماح من فوزيه. جو دوموند باردو ما في فوزيه et je remercie ma fille. Qu'est-ce qu'il a fait pour ses frères et ses sœurs et pour son père aussi. ولكن واخا ما طلب مني السماح انا مسامحه لامي دنيا واخره. وعلاش؟ باش هزيت الحمل عليها، وزيد وزيد ان شاء الله، وطاطا ميلوده ان شاء الله تزيد وتزيد لقدام ان شاء الله. سي فري كنطلب منها السماح قدام الجمهور، كنقول لها فوزيه الا كان رضا في السماء يهبط ليك، الا كان رضا في الارض يطلع ليك. داكشي اللي فوزيه اللي ضحات مع خوتها ملي خليتها، سي فري لما كانتش هي ما نجيش كراسه ربي كراسه هي. En 2008, j'ai vu un grand corps malade qui se lève de sa vie tellement il est grand, mais il est malade. Et j'ai dit à ma fille, lui se lève de sa vie comme Abdelmalek, comme le rapport, raconter sa vie. J'ai dit, moi aussi, je suis capable de se lèver de ma vie. Et mes filles m'ont dit, vous parlez même pas français bien comme moi. J'ai dit, j'essaie. Alors j'ai cherché, j'ai trouvé grand corps malade au théâtre Gérard Philippe à Saint-Denis, café culturel. قلت لها انا باغا نسلم بحالك، قلت لي كوم فو، قال لي vous êtes la bienvenue. المره الاولى كي طلعت سوغ بلانش جي مونتي سوغ سين كي جي التراك جي لي ستريس، الورقه في يديا نرعد هوك نرعد قلت جماف ونكونتينوي واخا نطيح في الخشبه. هذا الحلم تاعي، سا سي مون غاف. Et quand j'ai sorti de scène, après, Grand Corps Malade, il m'a dit « Bravo madame, qu'est-ce que vous dites, c'est très fort et intéressant pour les femmes, quoi. » كنا في واحد الريستوران في واحد لاسوساسيون سي، عاودت ليها شنو كندير، قالت لي خاصك تشوفي جمال دبوز. جمال كيشوفني انا هي الشارفه في الكلاس، انا هي الشارفه في لاصال. كاينين الاولاد اللاج تاع ولادي، السن تاع ولادي تاع ولادي، سي موا لا بيرسوناجي دال لاصال مع البوبليك. جمال قال لي سلم عليك خالتي. Puis il dit bonjour. Il dit vous venez de quelle ville? Il dit je viens de Pigny-sur-Seine. Il dit je prends 2 bus, 3 métros, je tombe amoureuse de votre porte. Après il dit Jamel, je vous remercie pour votre partage et votre générosité. Après mardi après je viens, j'écris un texte de slam. Cette porte de l'avenir. C'est pour la provoquer. La chance, faut chercher la chance. Faut chercher la chance. La chance ne vient pas toute seule à la maison. Faut chercher la chance.
mon fils? Ça va bien, ça va tout le monde? Ma deuxième domicile. Ça va mon fils? Oui, ça va. Ça va, merci. Ça va, vous allez bien? Ça va. Ah, j'ai l'habitude maintenant, mon deuxième domicile. Ça y est, vous corrigez le Ouais, texte? j'ai corrigé le texte, vous m'avez demandé. Tata Melouda, c'est une dame qui a beaucoup de courage, parce qu'elle a commencé donc à apprendre le français dans la maison du centre, qui est juste à côté. C'est vrai qu'avant, elle avait beaucoup de difficultés à parler, à écrire, et que depuis qu'elle a commencé, c'est vrai qu'elle a fait des très gros progrès. Et aujourd'hui, on sent qu'elle maîtrise, on va dire, l'écrit. En plus, elle n'a pas peur de monter sur scène, de raconter ce qu'elle a vécu, son histoire. Elle fait du slam aussi, donc c'est pas évident pour quelqu'un déjà de son âge. هنا فين كنقرا وهنا فين كنكتب. نهار اللي عندي الوقت تكون الشمس كنجي هنايا، وهاد البلاصه زوينه جميله فوالا. كتزيدني شويه فهامه كي نكون ترانكيل هنا قدام هاد الماء والوز والكنار. À l'époque, ce n'est pas ma faute. À l'époque, ce n'est pas ma faute. Je demande pardon à mon esprit, à mon âme. Je demande pardon à mon corps. À combien de coups mon corps a rossi. À combien de gifles mon visage a rossi. À combien de mes larmes mes yeux ont versé. À combien de mes larmes mes yeux ont versé. Aujourd'hui, j'ai dit et je redis. Aujourd'hui, j'ai dit, je redis à toutes les femmes qui étaient comme moi. Comme Fatima, comme Aïcha, comme Malika, comme Sadia, comme Zara, comme Wardia, comme Marie, comme Fatoumata, comme Sandrine, comme Claudine, comme Martine. Courage, volonté, force, persévérer. Il faut reprendre en main notre destinée. Il faut reprendre en main notre destinée. Vous voyez les souffrances et la violence qui passent de ma grand-mère à ma mère, de ma mère à ma belle-mère, de ma belle-mère à moi. Et moi, j'ai tout fait. Et moi, j'ai tout fait que la souffrance s'arrête à moi. Et passe pas mes filles. Et passe pas mes belles-filles. Et passe pas mes petites filles. Et passe pas à toutes les filles du monde entier, Inch'Allah. دواري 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 نحبك يا دواري نموت عليك يا دواري راك في قلبي يا دواري واخا بعيدة يا دواري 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 جنة خضرا دواري جنة مضرة دواري جنة خضرا دواري جنة مضرة دواري دواري. الحمد لله لقيت دواري منور، الزرعة وهي تبارك الله منشور، ها الحليب ها اللبن ها الزبدة ها الخير. أنا فرحانة لقيت دواري الحمد لله. أنا عزيز عليا دواري، كتبت بزاف على دواري، كتبت عليه سلام مانيفيك. أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا. كبيرة كي دايرين نتوما؟ هيك لاباس كاع لاباس؟ لاباس الحمد لله. يسعد لك خير ولاباس. لاباس خلي لك وليداتك. الله يسلمك ويجزيك. كثر خيرك يا مرت خويا، الله يجازيك بالخير. وحشك الخير والرباح، الله يدير في حسابك، الله يخليك لينا.
هذاك العهد ما لقاوش حنا دركايا، هذاك الوقت ما لقاوش دركايا. هذاك الوقت كان عظيم وعجيب. تلاقاو نهار العيد نتفقوا، وحده جايبه البغري، وحده جايبه مسمن، وحده جايبه الشفنج، وحده جايبه الرغيف. وفي العرس نتعاونوا في العرس هذه تكسكس وهذه تتصير وهذه تغربل وهذه تنقي وهذه. داك الشيء ولدي ما بقاش. كلشي لاباس، كلشي لاباس. نتوما كاع لاباس؟ امك خوتك كلشي لاباس؟ وكنا دوزنا بصح كانت شويه الحق كانت شويه الميزيري من واحد الناحيه، وشويه العنصريه تاع الرجال ولا السوفرانس ولا الفيولاس واحد الجي. مي حنا كنا الحمد لله غالبين عليها بالصبر وبالكوراج حنا سيرت حنا المغربيه صبرات بزاف وشجاعات بزاف ودبابات كيما يقول لي دركا فرنسا شنو هي لاغوسيت ديالك طاطا؟ نبدا نقول لهم لاغوسيت ديالي. وحده من الروس قالت لي سي كوا تا غوسيت؟ قالت لي تي اوغوسورسان. قلت لها تورني الباج اي شيرشي لا جوا، اكتبيها. قلت لها لصقها في فريجيدير. أنا باركة دركا قدام الدوار ديالي فكرني ملي كنت صغيرة ونجينا وعايشة أختي وإبراهيم خويا وزرو ونجيو نلعبوا هنايا في الجنان في البحيرة هي قدامكم خضراء عامرة بالرمان بالكرموس بالعنب بوعويد المشماش التفاح. ما ناكلوا كاع في الدار، نجيو على الجنان وناكلوا. الدوار هذا الدوارين نحلم ان شاء الله ندير فيه شي جمعيه وندير فيه شي حاجه ان شاء الله بجد ربي. يا مالي يا مالي وهجرت بلادي كيتي الدواري ومالي وهجرت بلادي كيتي الدواري ومالي. Amoureuse de slam, et c'est vrai, amoureuse de la vie, amoureuse de la liberté, amoureuse de mon style au monde cahier. Et ben, vous voyez le bonheur? J'aime bien que je trouve le mot comme ça. C'est très joli. Je viens ici, à chez vous, pour libérer ma liberté. J'ai dansé pour libérer ma liberté. Et je chante pour libérer ma liberté. Et je slime pour libérer ma liberté. Et je chante pour libérer ma liberté. Je viens ici, à chez vous, pour libérer ma liberté. Ma liberté, la liberté, ma liberté, la liberté, ma liberté, la liberté, ma liberté, la liberté, ma liberté. Ma liberté, ma liberté, ma liberté, ma liberté,
Non, liberté. Ils vivent la liberté. المينيستر كي شاف السبيكتاكل ديالي واحد 6 شهور وانا نحلت بطليطور وانا نلقى واحد ليطر قدو واحد البريه قدو قلت واش هاد البرا هادي حليتها قلت شي حاجه زوينه ما عرفتش شنو هو شوفالي دو لوردر دي زار دي ليتر وانا ديتها عند ولد بنتي جعفر تبارك الله قاري قلت له شوف لي ولدي شنو صوت عليا وعنقني ولد بنتي قال لي يا مامي قال لي راه الشرف ليك ولينا بكيت وفرحت وضحكت وشطحت بناتي ناديه فوزيه هند بكاو الساعه اللي علقوا لي هذاك النهار ما نساش حتى نموت وما نساش. Le 25, je serai à Châlons-en-Champagne. Châlons-en-Champagne, oui, ça, c'est loin. Il faut motiver les femmes à prendre la parole, à aller sur la scène, à parler. Écoutez, c'est au départ un grand souvenir, parce que moi j'ai rencontré Tata Milouda en 2000, 2001, et elle se trouvait dans un parc de l'hôtel de ville, juste derrière, et elle commençait effectivement, il y a une dizaine d'années, à commencer à écrire, à commencer à découvrir les mots. Et c'est pour moi, je dirais, je suis vraiment très heureux de voir son parcours qu'elle a fait en un peu plus de 10 ans, d'arriver seulement, d'être dans un parc à écrire, de passer par les cours d'alphabétisation et de se retrouver avec une médaille qu'on lui a décernée ici à l'hôtel de ville. Et cette médaille, je dirais, des arts et des lettres, c'est vraiment quelque chose d'exceptionnel pour un maire que l'on puisse, je dirais, dans sa commune, remettre ça à Tata Milouda. نهار اللي فتحنا الجمعيه ديال المحبه بين المغرب وفرنسا في ايبيني سور سين حنا فكرنا فيها هي الاولى قلنا هاد السيده خصها تعاوننا علاش لقات ولات معروفه وهذا لو باركور ديالها اللي عاش راه مثال يعني عظيم للناس اللي تيدخلوا لفرنسا باش الواحد يدخل لفرنسا ويتعلم اللغه الفرنسويه ويمشي يكثر من القرايه ديالو ويولي يطلع على الخشبه ويهضر قدام الناس ويعاود القصه ديال الحياه ديالو راه ما سهلاش. خويا عليك بخير. وي تاتا ميلودا اهلا احسن امراه في ايبيني سور سين. السلام عليكم. صافا خويا. السلام عليكم. لاباس عليك؟ صافا؟ برك لاباس عليك. انا نتفكر هاد السيده بعدا كتطبق ديك القوله ديال الرسول صلى الله عليه وسلم اطلبوا العلم من المهدي الى اللحد. هيا صح بارك الله فيك. احسن امراه عندنا في ايبيني سور سين بعدا علمتي هاد العيالات ديال ايبيني يقراو وكلشي جاو ملي جاو في السبعينات كاين اللي ما تتعرف حتى والو حتى شي حرف دورتهم هي سبحان الله. Le jour de cérémonie de la médaille, de ma médaille quoi, dans le journal, Tata Milouda médaille, combien de femmes? شحال من امرأة جات تقرا عند صلاح؟ 45 femmes. 45 امرأة جاو يقراو grâce à le message et grâce à ربي شكرا لله. Parce que j'ai vu qu'il y a la violence, la peur, l'humiliation, la souffrance. Mais j'ai beaucoup mes amis sénégalais, Mali, Congo, français aussi, qui ont beaucoup souffert, qui vécu dans la souffrance, dans la violence. Tata Milouda, je ne la connaissais pas du tout auparavant. Je l'ai découverte dans un magazine qui s'appelle Gazelle. Il y avait sa photo, mais je n'ai pas fait attention à la photo. Je me suis plus focalisée sur l'article. Il y avait le mot alphabétisation, je me suis tout de suite arrêtée dessus. Et là, donc j'ai lu, je fais waouh, c'est génial ce qu'elle a fait.
Wallah Mohamed, Wallah Moussa, Wallah mes amis. J'ai dit à ma fille. Puis Catherine, elle me fait, ce serait bien, tu imagines si elle pouvait venir nous voir pour partager avec les personnes qui sont en alphabétisation, ça serait super génial. Donc là, c'est parti comme ça, tout doucement, par mail, par téléphone. Elle m'a slémé pendant 1 heure au téléphone, la première fois que je l'ai eu. Je suis, oh tata, il faut avoir un forfait avec toi, parce qu'elle n'arrêtait pas. C'est le micro. C'est comme ça, la prochaine. Combien vous parlez français? Combien vous? Moi, je suis arrivé en France, je parlais. Bonjour, monsieur, au revoir. Et vous? Je suis comme ça, maintenant, jusqu'en os, je parle français. C'est ça, oui. Après, elle m'a présenté son musicien, Tariq. Et après, voilà, on a calé ça tout doucement pour ce soir, le 7 mai, pour le spectacle. Ah, quelle belle chose j'ai ratée. Je ne mérite pas ça. Je ne suis pas toute seule. Il y a des femmes comme moi. Il y a des femmes plus fortes que moi. Toute ma vie, j'avais rêvé. J'avais rêvé de prendre un stylo, un cahier. J'avais rêvé de prendre un stylo, un cahier. Les diplômes donnés par l'école, je les n'ai pas. Les richesses données par l'argent, je les n'ai pas. J'ai raté. J'ai juste l'impression que ça manque un peu de gras. Les images devant mes yeux courent maintenant. J'ai chanté pour oublier. Ça fait peut-être 18 ans que j'exerce ce métier-là, de musicien. Et c'est la première fois, vraiment, je pense, la première fois que j'ai autant de fierté à accompagner Tata. Ça va au-delà pour moi du projet artistique et de son contenu et du fait que je m'amuse beaucoup avec Tata et que musicalement, elle me donne beaucoup de liberté sur scène. Frigidaire. Je rate. Non, frigidaire. Je suis mariée à 14 ans. Moche. Contrairement à mes autres projets artistiques, là j'ai vraiment une fierté d'accompagner cette dame. Voilà, c'est quelque chose qui est important pour moi parce que et vous le verrez ce soir, je pense, à l'issue du spectacle, j'ai l'impression avec elle de participer à quelque chose d'important. C'est-à-dire que on est au-delà du spectacle avec Tata Milouda. Certes, c'est une artiste, certes, c'est un spectacle, certes, les gens viennent aussi se divertir, rire et pleurer d'ailleurs. Mais il y a quelque chose qui est au-delà de ça avec Tata Milouda. C'est-à-dire que je ne sais pas comment définir ce qui se passe pour les gens ou ce qui se passe pour moi aussi sur scène. Ça m'est arrivé, moi, 2 fois ou 3 avec Tata Milouda de pleurer pendant un spectacle. La richesse est donnée par l'argent, je n'en ai pas. Les diplômes est donnés par l'école, je n'en ai pas. La richesse est donnée par l'argent, je n'en ai pas. Moi, je suis diplômé dans ma tête. Moi, je suis riche dans mon cœur. Car j'ai de l'amour à partager avec tout le monde. Merci Dieu, car Dieu est grand. Shukran Allah, Allah Akbar. هي عاد الزهرة شافت كنت عليك ولا لا؟ لا صافي ها؟ صافي كنمشي لهاد الجمعيات باش نقسم معاهم الفرح ديالي ميم الزهر ديالي علاش لا باش هما يوصلوا ان شاء الله يوصلوا هما بحالي علاش لا مالي انا مالها هي مال الاخرى
كنقول لهم انا ان شاء الله ها فين قريت وها فين دزت وها فين بكيت وها فين لحقت وها فين الحمد لله. الا ما مشيتش عند مكيوكا ما يقدروش. دوكا عرفتي شحال قليله واحد 80 امراه الله يخلف على المشي اللي كنمشي عند الجمعيه كنقدم لهم ونعاود لهم على حياتي. السلام عليكم. مرحبا بك مرحبا بك عندنا. اهلا وسهلا. شكرا. اهلا وسهلا. الله يخلف على الله وعلى هاد الحروف. راني رجعت مرة أخرى ونتمنى انتم ان شاء الله ترجعون سوات اخرى. قراو وزيدوا قراو وعيطوا على صحباتكم يجيو يقراو وعيطوا على جاراتكم يقراو. ولا ما جاش اليوم تجي غدا، ولا ما جاش غدا تجي السيمانه الجايه. كما يقولوا اللهم ولا رقط ولا الكحل كله. واحد المراه مشات هي كتقرا معنا ومشات لذاك العرس وما ينوضوا في العيالات كاملين قالوا ليها واش انتي شرفتي عاد بغات تقراي؟ قالت لهم الا كنتو الا بغيتو ديروا بحالي. قالت لها هذيك المراه قالت لها حفظي لي سوره الفاتحه وما نمشيش انا ما نبقاش نمشي نقرا. وهذيك المراه ما عرفتش تقرا سوره الفاتحه. داز واحد الاسبوع جات هذيك المراه حتى هي اللي قالتها ليها عاودت جات تقرا. انا واحد النهار درت سبيكتاكل وجاراتي في الحومه ضحكوا عليا. جات واحد المراه مغربيه من الدار البيضاء، انا جايه من مارشي اللي هي في فرنسا. قالت لي ميلوده يا ميلوده واش قالوا فيك قالوا لك راك ام ونسيبه وجده. قالوا لك الشيء اللي كتقولي ما عرفناش وما ليه اساس ما ليه قود ما ليه سبب. قلت لها انت يا جارتي واش قلتي لهم باش جاوبتيهم في غيابي؟ قالت لي جارتي قلت لهم الا كنتو كابابل هزوا الميكرو طلعوا في الخشبه. وانا مشيت لداري ربع ساعه خرجت تتسمع. قالت لي جارتي هاي قالت لي جارتي هاي قالت لي جارتي هاي قالت لي جارتي هاي يا قالوا فيك وقالوا ليك يا قالوا فيك وقالوا ليك هضروا فيك وضحكوا عليك ودواو فيك وشتموا فيك. كاين شي جا معطل وجا زوين في بلاصتو 63 60 عام راني طلعت في الخشبه. حسيت راه هو ما هادشي جا معطل. العالم الله كون قريت ما نطلعش في الخشبه بكري. العالم الله كون قريت كره جو نسبا. ملي دركا الحمد لله قريت شويه و60 عام هذا طلعت في الخشبه. الاحساس ديالي كان كيما نقول انا فرحانه بك حاسه انا فرحانه. كنبغي نمشي للمدرسه كنخزن الكتاب كنخزنو كنطلعو معايا بحال هكا باش ما يضحكوش عليا الجيران. شرفت كيما قلتي علاش بكيت انا دركا. قال لي عاد نسيبه عاد بغات تقرا تشابت عاد بغات تقرا تشرفت عاد بغات تقرا. كنت حامله تقول لي وين حامله بغات تقرا. لا كاع كلكم تبارك الله ما تبكيش حبيبه. والله انا نتعلموا حنا وين نقراو وكلشي وين لا ما تبكيش. لا ما تبكيش. ماشي غير انت اللي بكيتي، فاطمه حتى هي بكات، زهره حتى هي بكات، ورديه حتى هي بكات، عائشه حتى هي بكات، ملكه حتى هي بكات. ما تبكيوش. بكيت تمحنت وبغيت درك ان شاء الله المراه ما تبكيش ما تمحنش. اجيني ساعه ونص ديال العيالات كاملين يديروا بحالك تا هما ويزيدوا قدام ما يبقاوش مأخرات. بارك الله فيك بنتي كتر خيرك. اللي كنشوف البنات الصغيرات غادي للمدرسه واخا في دوارنا واخا في دوار اخر واخا من هي قريه وشت فيها البنات غادي للمدرسه نفرح بحال قريت انا. نقول الله يا ربي هاد البنيات هاد العهد عندهم الزهر. كيما قلت ميم الهيك دركا راني كنخدم مع لي كوليجيان لي ليسيان ميم لا فاكولتي كنقول لهم vous avez l'âge de mes petits enfants. Je vous considère comme mes petits enfants. Je vous félicite que vous avez la chance tous les jours vous partez à l'école. À mon époque, j'ai pas de chance pour aller à l'école. Profitez de vos études et pensez à la chance que vous avez. Profitez de vos études et pensez à la chance que vous avez. Un jour, j'ai pleuré sur scène devant les collégiennes, devant les professeurs. سعدات اللي عدوا الزهر ومشى للمدرسة. مدرسة الحلوة مدرسة الحلوة مدرسة الجنة فيها تربينا قولوا معانا يا اللي تحبوها تحية مدرسة
هذا هو الغله ديالنا ديال المغرب كله ان شاء الله. هادو هما النوار لي فلور ديالنا. Mon avenir لو كواب يمكن راه جاي بسلام ان شاء الله. ندير شي دويره في شي جبل ونبرك عام وحدي انا والله، ونهضر ونبكي ونضحك ونكتب حتى تخرج الروح عند ربي.